Malä kɛ run waŋä ɣän Ci Bärɔn Bol kɛ Naath International Radio of America. Ruacä kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ tëëkɛ ti bi la̱t yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 5 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2023. Kɛ nhiam bä kɔn la̱r ni General Kɔaŋ Cuɔr Alɛk Tɛ̈th Lɔaac kɛ ko̱rak yɛn ɛn cɛ lɛl kac ɛn jiääk ɛn ca kac ɛ dho̱o̱l ɛn cɔal i̱ Gatluak Nyuɔt Buɔy. Gatluak Nyuɔt Buɔy ɛn ci ciɛ waw pual. Cɛ dhɔr wut kɛ mi la cɔal i̱ Nyuɔt Buɔy cɛ pual kɛ ɣöö dhɔr ciɛ naar ɛmɛnaan ci buɔth ka näk kɛ tɔ̱t ɛmɛn mɛy. But cɛ rɔ wä pa̱a̱r kɛ gaat nyikiɛɛr piny liaw kɛnɛ gat jala mi yual i̱ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c ti bɛl a can rɔ li̱kiɛn. Cu dho̱r mi yual i̱ Gatluak Nyuɔt Buɔy ciɛ waw cuɛ kɛ ben pual. Ɛ bɛ ciɛ mat ɛ ben kɔak kɛ mi̱eth. Dee lar wä ko̱rak ci ni ci lɛl General Kɔaŋ Cuɔr Alɛk ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ dho̱o̱l ɛ daan kac ɛ ni kac. Ɛ recruit ci ni diɛn ɛ dee kɔn ɛ nyɔk ɛ län ɛmɔ. Mɛ dee gaat thol kɛ jɛ kä refugees camp mɔ wanɛ ko̱o̱r kä luäŋ kɔn ko̱o̱r liɛliɛn kɛn cuäär kɛn miaŋ kɛn mi̱eth. Ko̱rak ci ni mɔ ɛ mi dee kulɛ ben nikä. Ɛ ɣöö dee Gatluak Nyuɔt Buɔy kac mi tɛny tɛny mi ŋa̱ckɛ ɛmɛni buɔ̱ny cɛ ŋa̱c. Ɛmɛni gaat diaal ɛn tekɛ Gambɛlɛ kä region kɛɛliw ca ŋa̱c ɛ ɣöö Gat Nyuɔt Buɔy i̱ duŋdɛ ɛ kac. Kɛ ɣöö jɛn wec ɛnaan ɛn kuël ɛ go̱o̱r yio̱w ti bɛ cam. Ti cieŋ kɛ jɛ. Ro̱l ciɛ waw mɛ yäŋ cɛ thiec raan ɛ ro̱o̱l ɛmɛ ɛ cäŋ ci ka ciɛ waw bä. Kɔn bɛ rɔɔni te ti̱i̱t tin ku la mɛthni kɛn te nɛy dee ci kɛ jɛ kɛɛl. Dee raan ɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Kä cakɛ liɛl nyimandɛ moc kɛ nyal bä kä Canada mëëdan ala ɣöö dee nɛy ɛ nööŋ kä Canada. Cuɛ Gatluak Nyuɔt Buɔy liɛl nyiman kɛny cuɛ ciɛ waw ti ria̱ŋ ria̱ŋ. Cuɛ kä wä pual. Cuɛ wut mi yual i̱ Nyuɔt Buɔy cuɛ wä pual. Ɛ bɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c guɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ mi̱eth. Ɛ bɛ ciɛ mani. Ɛ bɛ kä kɔak. Dho̱o̱l mi thil kaar kä ja̱ŋ kä thil kaar kä jalap kä thil kaar kä bar. But cɛ rɔɔdɛ wä mat gaat bɛr gaat jalamni. Gaat ja̱a̱ni. Kɛ kui̱ mi̱eth. Ci wun yual i̱ Nyuɔt Buɔy ku te riɛk. Kɛ ɣöö cieŋ gua̱a̱r cieŋ naar ti kɔr la cɔal i̱ cieŋ waw mi ca pi̱th ɛ kɛnɛ mi la cɔal i̱ lo̱l thëëp ɛnaan kɛɛliw. La ja̱a̱n nɛn in cieŋ ɛ ja̱a̱n ti la puɔ̱t kä duɔ̱k la bekɛ cak kä bekɛ everything. Lɛ ji̱ ka riäŋ rɛy lo̱l ɛn gua̱a̱rdan ɛ bɛ na thil gua̱a̱th. Cu dho̱l mi cɔal i̱ Gatluak Nyuɔt Buɔy mi nyin ca̱r mi liɛl kuɛl dhɔr cieŋ waw bä moc kɛ riɛk. Ci gɔaa ni gaat nyikiɛɛr piny liaw wänɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛ gaat ja̱a̱n ci dee gɔaa ni ji̱n mac jäl nyimuɔɔr Gatluak Nyuɔt Buɔy. Kac ɛnan in ci kac dee la̱r ji̱ Tɛ̈th Lɔaac ji̱n General Kɔaŋ Cuɔr Alɛk ɛn ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ. Gat di luäŋ kɔn ko̱r yɛn to maximum. Kä mɔ wä kɔn kä 5 years kɛ kä mɔ kä thil mi ca lɛl ɛ kɛn. Ɛ recruit ci ni diɛn dee kɔn ɛ lɛ nyɔk ɛ län ɛmɔ. Kä yiëë raan la guic ni jɛ ca ciɛ mani ca kɛ näk bɛ kɔn jɔɔny. Rɛwdɛ bä kacä cɛ kac i̱ tëëkɛ General lan mi ci thiay. General lan bä jɛn i̱ ciɛ lar kɛ thok rɛ bä naan i̱ ɣän i̱ kac thiay i̱ lueek Gatluak Nyuɔt Buɔy bä la liɛl ŋɔth. Ma Gat Nyuɔt Buɔy ma ŋuc ci rɔɔdɛ moc kɛ kac dɛl tɔ̱ ruɔk kɛ la liɛŋ ɣän ɛn ɛmɛ ma. Aa? Wurɛ ti rɔɔdu kä Gambɛlɛ, wurɛ ti rɔɔdu mi ŋut ro̱l bunyni ɛ kän liɛl nyimuɔɔr wä kɛ Jubɛ. Aa? Ciɛ waw rɔ la te bel mi cirkɛ nyi̱i̱th jiök. Cuɛ kɛ bäm pual. Wun yɔal i̱ Nyuɔt Buɔy mi la rɛkɛ bel mi yi nyi̱i̱th jiök tëë ya̱a̱ŋ mi yi jol. Cuɛ kɛ bäm pual kɛ kui̱ mi̱eth. Yɛn ɛ bo̱r gat wec. Aa? Ni ɛn bo̱r na gui̱ bɛ rɛ mi yi dieth gat wec bä tëë ta̱rɔ diɛn. Wee yɛ ta̱rɛ kɛ cay mi yi a nyuur kiɛ laŋ in ɣöö dɔ̱ŋ bee kä cay kiɛ bee kä. Ti la cual i̱ dhuakni. Gaŋ wä cu yɛn jiäk ɛ bia wä thunɛ. Ɛ leny yɛn i̱ cieth mi dɔ̱dɔ̱ɔ̱r. Gatluak Nyuɔt Buɔy. Wee käm rɔɔd i̱ cuɔ̱ŋ kɛ kac dun ɛmɔ. Ba liɛl i̱ ŋuɔth ɛ ro̱l buny in wä guic ɛmɔ kiɛ Jubɛ mɛ ti̱i̱ thi̱n ɔ. Aa? Kɛ kɛn ni go̱o̱r ɛ wee bä ko̱r ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ. Rɛwdɛ. Ɛ wee mɛn bia ŋa̱c ɛ jɛn contribution ɛ wä kɔn thi̱n ɛ kä emergency contribution ka̱n ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ yɛn Nuääri. Rɛwdɛ bä yɛn nɛy diaal tin ci Bärɔn promise kɛ kui̱ tɛkni, i̱ tɛkni mi wäkɛ ben i̱ ba i̱ bi yɛn Naath International Radio wä bi yɛn ɛ yuɔr yio̱w. Ɛn tämɛ pay diɔ̱k ɛ walɛ cäŋ ɛ 5 kä pay diɔ̱k. Kä ɛn tɛkni bikɛ thuɔ̱k ni ɛn tämɛ. Ɛ ɣän i̱ cuarɛ promise ëë cia la̱r rɛc Bärɔn inɛnɛ i̱ mi wä tɛkni wä ben i̱ ba yio̱w Naath International Radio wä bakɛ yuɔr piny. Ɛn tämɛ bi wä ni yɛn kä pay ŋuan bi tɛkni diaal thuɔ̱k. Ɛn ni wun dee ci promise kɛ ɣöö kɛn ciötkun bi neem yɛn ɛ diaal ɛn tämɛ ŋa̱cɛ yɛ yɛn diaal kä list ɛ dee mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Ciötkun cuɔp kɛ 13 ka̱ thi̱n. Ti ciɛ lar ci Bärɔn a ci pay rɛw bi thuɔ̱k a ci pay diɔ̱k bi lɛɛl. Ɛ ɣän ni ɛ pay diɔ̱k ka ci lɛ thuɔ̱k. Yɔ̱ŋni ɣä kä bä ci ka̱m mɛndan ɛ deri yio̱w la̱th thi̱n kɛ jɛ yio̱w Naath International Radio America. Kɛ ɣöö cia ŋa̱c bä ɣöö yio̱w ci nɛy tha̱a̱ŋkiɛn bɛ ka̱m gaat ti kua̱r ti puɔ̱ti. Ci cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ yio̱w Nyaga̱c Tut Yaŋ ku la̱a̱ŋ tëë jɛ ja̱k cäŋ ɛ pan. Ɛ dee la̱t ni thär mänidɛ ɛn tämɛ, but kɛ kui̱ gan kɔn ti jiɛn ti kui̱ ciɛ manikiɛn kɛ ɣöö nɛnɛ kuakä deport. Ci nɛy thil cɔɔc. Gɛr wä dikɛ rɔ wä kök wa̱a̱rä, dikɛ rɔ wä kök piliɛl, dikɛ rɔ wä kök ti tɔt ti dee jal kɛ kɛ bɛ̈kni. Kɛ ɣöö ba kɛ wä distribute kä kɛ a lɔc ɔ duŋ immigration. Ɛ ɣän ni ŋuɔ̱n ɛ yio̱w ɛ tɔ̱ garɛ. Ɛŋu cua yɛ läŋ kɛ run da̱rɛ wä nɔnɔ mɛ kɛ Naath International Radio America. Ɛŋu lɔ kɔn duŋdan cua thɔɔl ɔ? Ɛŋu lɔ kɔn kɛl cua päk ci kɔn thuk ɔ? Ba yi moc kɛ pek. Aa, dee ram mi te ri nɛmɛ. Rɛwdɛ kiɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, cieŋ wawa under the leadership of Tuac Pi̱i̱ Dɔɔr bɛ tekɛ Pen Rising Party kɛ jɛn weekend bä ben ɛ. Rɛwdɛ bä cieŋ waw tëë ci Panɔm Thorkɛt tëë ci yɛ kuany. Panɔm ba lath kuäärä bä kɛ jɛn kä Omaha kɛ jɛn cäŋ kä wäl ɛmɛ. Kä pay diɔ̱k. Panɔm Kɛt ba lath kuäärä kɛ jɛn cäŋ kä wäl ɛmɛ kä pay diɔ̱k. Ɛ jɛn ɛmɛ wu tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ ni̱n go̱o̱rä wä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Finally, gat la cɔal i̱ Nyɛdɛɛn i̱ Yic Tap kɛnɛ gat mi la cɔal kɛ Cul Diw Wur kɛ gat mi la cɔal kɛ Nyɔkɔ̱ŋ Makuac. Lar kɛ yɛ tɛ̈th lɔaac ɛ ca Yot Manyaŋ kɛnɛ Car ca Wac Rɛm Baaŋ kɛ min cia la̱t kä gaat kɔn kä Kɔŋgɔ, kä gaat kɔn kä Pagak, kä gaat kɔn kä Nyɛtööt, kä gaat kɔn kä Akoba, kä gaat kɔn kä Bentiu, kä gaat kɔn kä Ayot. Min cia la̱t nyitdi ci lɔc naath tɛɛth kɛ jɛn rɛy kalni kä PCO. Ɛn ɣöö min cia lɛl ɛ one of the powerful thing mi la la̱t kɛ nɛy ti ci community diɛn cɛ jiääk. Ɛ nɛy ti ci community diɛn tekɛ problem. Kɛ jɛn ɛ la la̱t kɛ. Puɔth ɛmɔn tämɛ cɛ jiɛɛn ni rɛy kal ni kä PC 3, 4 and 2. Wëë kä yɛ Nyɛdɛɛn i̱ Yic Tap yɛn ɛ Cul Diw Wur kɛ Nyɔkɔ̱ŋ Makuac. Kɛ ɣöö cia organization mi lät yɛn ni jɛ puc ɛ ɣöö bia gaat tin cuc. Bia kä moc kɛ mi cam kɛnɛ. Ci kɔn ta̱a̱mdan bi wɛth kɛ nɛy ti cɔɔr ɔ ji̱ SPLM-IO kä thil mi lät kɛnɛ. Lät kɛn ni guer kɛnɛ kui̱ny ŋɔaani. Aa? Ɛ jak kɛn system kä ja jiäk kɛ tëë kɛ union ni ti bi ŋɔak unite union ni tɔ̱tɔ̱ kɛ nyiŋ luaak Kuɔth. Cikɛ nyin government kɛnɛ community. Mɛn bia ŋa̱c cä yɛ jiɔk mëëdan ni union ni luaak Kuɔth palä kɛ alone. Kɛ cikɛ unite ni government, ku kɛn unite ni churches. They are not unite Nuer community, they are not unite the SPLM-IO. Kiɛ they are not united the Jikäny community. Ɛ union luaak Kuɔth. Mi ca dee wä naŋ kä nyin government kä nyin community. Mi tëëkɛ mi la̱tkɛ ca kɛ dee thiec Kuoth thilɛ kɔn connection kɛ kɛ. Connection dan kɛ ɣöö mi ti mi cikɛ te ta̱a̱mɛ bäkɛ dee kɛ ben. Kä cikɛ ben dee kɛ tey. Dee kɔn wee wä kɔn in te kä community. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱r wee ca community ca bi jal i̱ wee. I̱ tëëkɛ union ti ba guɔ̱ɔ̱r. Kɛ kä ruaacni ti go̱o̱r wee bia liŋ kɛ thok naath kɛ thok nɛɛni ti naath. Yio̱w Naath International Radio America ŋuɔ̱nɛ kɛn. Dee dämaar Kuɔl ma Kuɔl dee ilat tɛ̈th lɔaac. Kɛ Naath International Radio emergency contribution nɛn ti yuɔr piny. Ɛ ɣän ni jɛ ɛn dee la̱r ji̱n ɛmɔ gat gua̱a̱r. Ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ ɣöö ji̱n ka̱n mi thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r la duɔ̱ɔ̱r ɔ ti̱mɛ ni ɛ gua̱a̱r mi ti thi̱n. La ja̱ leth ɛ lät ni mëë ŋuɔ̱t ɛ ni kä Addis Ababa, ni mëë ŋuɔ̱t ɛ ni kä Pagak, ni mëë ŋuɔ̱t ɛ dhɔr mi la cual kɛ i̱ Both. Cu ŋäc däk ɛ yio̱w ɛ ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱n ɛ kä Both. Cu lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱ ma Kuɔl. Lar ni ji̱ tɛ̈th lɔaac. Ɛ ɣän ci bɛ rɔn bol. Kɛ Naath International Radio America. Here in USA.